prayer. We pray for the Philippines, included for our former President Rodrigo Roa Duterte. We are trying to pray with him. We pray for our Philippines. We pray for our scenario, ang sitwasyon now. Guys, pray tayo sa lahat ng buong Pilipinas sa panghitabo karon atong iampo. Rakaya shiki dandarabakaya dindi sikiya ka rabababababa randa kaya shiki yakanda rabakaya rondo yoshiki yaka rabayadi dindi sikiya ka rabaka dadaka Riki dunduku rabaka yashiki yaka runduku yaka rabadi yeki yasanda rabaka yaka rundu yoshiki yaka rababababa rindi shiki yaka rambaya shindi kundu rabaka yadi dindi shiki yaka rababababa randaka yashiki yakanda rabakaya. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Rakaya Shiki Danda Rabakayadi, Dindi Siki Yaka Rabayadi. Lord Jesus, i-release ang imong gamhanang balaang dugo sa tibok Pilipinas. I-release ang imong gamhanang dugo, Lord, sa tibok Pilipinas. I-release ang imong gamhanang balaang dugo, Lord, sa Pilipinas, Lord Jesus. Lord Jesus, ang tibok Pilipinas, Luzon, Visayas, ug Mindanao. I-release ang imong gamhanang balaang dugo in the mighty name of Jesus. I-release ang imong gamhanang balaang dugo in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I-release ang imong gamhanang balaang dugo in the mighty name of Jesus. Sa tibuok Pilipinas, Rakaya Shiki Danda Rabakaya. Randa Yashikiya Kanda Rabakaya di. Dindi Shikiya Kanda Rabakaya shi. Dindi Kiya Karabababa. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, sa ngalan sa gahom sa balaang dugo ni Kristo Jesus, sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus, sa ngalan sa gahom sa balaang dugo ni Kristo Jesus, Lord Jesus, i-release ang imong gamhanang balaang dugo, Lord Jesus, sa tibuok Pilipinas. I-release ang imong gamhanang balaang dugo, Lord, sa tibuok Pilipinas. I-release ang imong gamhanang balaang dugo sa tibuok Pilipinas. Luzon, Visayas, ug Mindanao, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. I-release ang imong gamhanang balaang dugo. I-release ang imong gamhanang balaang dugo, Lord Jesus, sa tibuok Pilipinas. I-release ang imong gamhanang balaang dugo sa tibuok Pilipinas. Luzon, Visayas, ug Mindanao, in the mighty name of Jesus. Ang karabang Lord, ang panghitabo karon sa tibuok Pilipinas, Lord Jesus. I-release ang imong gamhanang balaang dugo, Lord Jesus, tibuok Pilipinas. Imong gikordon, imong tabunan, tatakan, patikan, Lord Jesus, ang imo sa imong gamhanang balaang dugo. Sa imong gamhanang balaang dugo, Lord Jesus, ang tibuok Pilipinas. Hallelujah. Lord, save the Philippines in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Rakaya shiki danda rabakaya di. Dindi shiki yakarabaya danda karabaya ka. In the mighty name of Jesus, in trillions, Lord, i-release ang imong gamhanang balaang dugo. Lord Jesus, you will be, Lord, ikaw magmilagro sa tibuok Pilipinas. Ikaw magmilagro sa tibuok Pilipinas in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Rakaya shiki danda rabaka. Randa yashiki yanda rabaka. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus, sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus, sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus, Lord Jesus, imong i-release ang gamhanang nimong balaang dugo sa tibuok Pilipinas. I-release ang imong gamhanang balaang dugo, Lord Jesus, sa tibuok Pilipinas. I-release ang imong gamhanang balaang dugo sa tibuok Pilipinas. I-release ang imong gamhanang balaang dugo, Lord Jesus, sa tibuok Pilipinas. I-release ang imong gamhanang balaang dugo, Lord, sa tibuok Pilipinas. I-release ang imong gamhanang balaang dugo sa tibuok Pilipinas. Luzon, Visayas, ug Mindanao. Rakaya Shindik Handa Rabaka.
Rondo kuya shike akaranda yashi. In the mighty name of Jesus, in trillions, in billions fold, I declare sa imong gamhanang balang dugo. Ako ginadeklara ang imong dugo, Lord Jesus. Ako ginasabwag ang imong gamhanang balang dugo sa tibuok Pilipinas. Lord, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Lord Jesus, in the mighty name of Jesus, ako ginasugo ang anghel sa kalangitan. Kamu mag-ministeryo sa Pilipinas. Kamu mamuha sa tibuok Pilipinas, Lord Jesus. Hallelujah, rakaya shike dandarabakaya. Rende kaya sundo kura bayadig. Dende kaya sandarabakaya. In the mighty name of Jesus, i-release ang imong gamhanang dugo, Lord Jesus, sa tibuok Pilipinas. Ang pangitabo karon, Lord Jesus, imo kini i-release ang imong gamhanang balang dugo, ang imong dugo ra gyud, Lord Jesus, nga makahimo og dakong milagro, ang imong dugo ra gyud makasilyo, makatatak, makapatik, magakordon sa tibuok Pilipinas, nga ang tanang buhat sa kaaway, Lord Jesus, ang mga instrumento sa yawa, Lord Jesus, mga sunog ka na, mga pukan ka na. Akong inadeklara ang imong gamhanang balang dugo, ingon ka sa Jeremiah 33 verse 3. Lord, whatsoever calls upon my name, I will answer. Musalot, ingon ka John 14:14, whatsoever ask in your name, that you will do it now. In the mighty name of Jesus. Lord, hallelujah. Wala man kami, Lord Jesus, kaning pisikal, wala man kami nakigbatok sa espirituhanon, sa pisikal nga, Lord, nga pakig-away, kundi sa espirituhanong nasa kalibutan, Lord Jesus, nga namuno ng kalibutan na, Lord Jesus. Busa akong ginadeklara ang imong gamhanang balang dugo. Akong ginadeklara ang imong gamhanang balang dugo. Akong ginasabwag ang imong gamhanang balang dugo. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Akong ginasabwag ang imong gamhanang balang dugo, Lord Jesus. Akong ginasabwag ang imong gamhanang balang dugo sa tibuok Pilipinas. Lord Jesus, nga iluwason nimo ang Pilipinas, Lord Jesus. Luwason nimo ang Pilipinas, Lord Jesus. Hallelujah. Rakaya shike dandarabakaya. Randa kaya shikeya kanda rabakaya di. Lord Jesus, akong ginadeklara, Lord Jesus, I command angel of the Lord nga magtabag ng presidente, former President Juan Duterte, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Nga kanang plano, Lord Jesus, na pagawas ka ng dili ka na makalupad sa ngalan sa gahum sa imong balaang dugo. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. O rakaya shike dandarabaka. Randa kaya shike yakanda rabade. In the mighty name of Jesus. Ang imong gamhanang balaang dugo, Lord Jesus. Ako ginarelease ang imong gamhanang balaang dugo. In the mighty name of Jesus. Ako ginarelease ang imong gamhanang balaang dugo, Lord, sa Pilipinas. The entire Philippines, Luzon, Visayas, ug Mindanao. I declare your blood in the mighty name of Jesus. I declare your blood in the mighty name of Jesus. I declare your blood in the mighty name of Jesus. Lord Jesus, akong ginadeklara. Akong ginadeklara. Lord Jesus, akong ginadeklara ang imong gamhanang balang dugo. Lord Jesus, imong isabwag ang imong dugo, Lord Jesus, sa tibuok Pilipinas. Imong isabwag ang imong dugo sa tibuok Pilipinas. Lord, ang imong balaang dugo, Lord Jesus, sa Luzon, Visayas, ug Mindanao. Imong i-release ang imong gamhanang balaang dugo, Lord Jesus, nga ang imong gamhanang dugo may nagasilyo, nagatatak, nagapatik, nagakurdon sa imong gamhanang balaang dugo ang tibuok Pilipinas in the mighty name of Jesus. I declare by the power of your blood in Jesus' name. Og salamat sa imong milagro, Lord, sa imong pamuhat. Salamat sa imong milagro nga buhaton sa Pilipinas. Hallelujah. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Nadagay imong milagro nga buhaton sa Pilipinas, Lord Jesus. Imong buhaton sa dakong milagro sa Pilipinas, Lord Jesus. Hallelujah. Rakaya shiki dandarabaka. Rindi kaya sandarabakaya ki. Dindi siya sakarabababa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Nga kay himuong nga dakog milagro sa tibok Pilipinas, Lord Jesus. Akong ginadeklara ang imong gamhanang balang dugo.
Og salamat, Lord Jesus, sa imong milagrosong pamuhat sa tibuok Pilipinas. Salamat, Lord, nga imong milagruhan ang Pilipinas. Mamuhat ka sa Pilipinas. Mamuhat ka, Lord Jesus. Magmilagro ka sa Pilipinas in the mighty name of Jesus. Og salamat sa imong gugma og milagro. Salamat sa imong gamhanang dugo. Salamat sa imong milagro sa Pilipinas, Lord Jesus. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. To those are watching this video, Lord Jesus, na makakita ani nga video, sila po, Lord Jesus, makisinati og milagro gikan kanimo pinaagi sa gahom sa imong balaang dugo. In Jesus' mighty name, in trillions fold. In Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name. Amen and amen.